បាទអញ្ចឹងជាបឋមខ្ញុំបាទសូមលំអរកាយគោរពនិងជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាមិត្តភក្តិអស់គ្នានៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម YouTube ទាំងក្នុងប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជាក៏ដូចជាក្រៅប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសគឺពុកម៉ែបងប្អូនក្នុងមិត្តភក្តិអស់គ្នារស់នៅឯនីសមុទ្របាទមានអាមេរិកកាណាដាបាទរួមទាំងប្រទេសផ្សេងៗទៀតដែលមានបងប្អូនខ្មែរវត្តមាននៅទីនោះបាទអូខេហើយនៅវីដេអូមុននោះគឺខ្ញុំបាទបានសន្យាជាមួយនឹងពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាមិត្តភក្តិអស់គ្នារួចមកហើយថា ខ្ញុំនឹងលើកយកនៅព័ត៌មានឬក៏វីដេអូបាទដែលនិយាយអំពីឆ្នាំ1949ក្រោយពីបារាំងប្រគល់ទឹកដីកម្ពុជាក្រោមទៅឲ្យវៀតណាមហូជីមិញថាដេញបារាំងចេញមិនឲ្យសល់ម្នាក់ឡើយបាទតើពិតដែរឬទេបាទតាមបាយទទួលបាននៅវីដេអូនិងព័ត៌មានថ្មីៗកុំភ្លេចអ្នកនរអគ្នាជួយចុចប៊ូតុង Subscribe សម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់ចុច Subscribe ចុចរូបបណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានវីដេអូនិងព័ត៌មានថ្មីនៅពេលដែល ខ្ញុំបាទធ្វើការផុសទៅក្នុង Channel Khmer History បងប្អូនក៏អាចជួយចែករំលែកនៅវីដេអូម្នាក់មួយជួយឲ្យមេដៃនិង Comment ខាងក្រោមវីដេអូផងដែរ ខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើការខន្តីនៃអភ័យទោសទុកជាមុនចំពោះបាទបណ្ឌិតអុកញ៉ាកវីបាទអ្នកដែលបានរៀនជ្រៅជ្រះខាងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរផងដែរប្រសិនបើមានចំណុចណាខ្វះខាតឬក៏មិនពិតប្រាកដមិនសមរម្យនោះសូមខមមិនខាងក្រោមវីដេអូជាកិច្ចបន្តកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរសូមអញ្ជើញប្រិយមិត្តទូទាំងជនក៏ដូចជាពុកម៉ែបងប្អូនរីករាយស្ដាប់និងទស្សនាកំសាន្តនៅព័ត៌មាននេះពឹកស្ដានៅថ្ងៃទី 25ខែមេសាឆ្នាំ1949សាភាចម្រុះនោះមានសមាជិកចំនួន 60 នាក់ ក្នុងនោះមានតំណាងសាធារណរដ្ឋបារាំងចំនួន 10 នាក់តំណាងប្រទេសអណ្ណាមចំនួន 10 នាក់តំណាងប្រទេសតុងកឹងចំនួន 10 នាក់តំណាងប្រទេសកម្ពុជាចំនួន 10 នាក់តំណាងប្រទេសឡាវចំនួន 10 នាក់និងតំណាងប្រទេសកូសាំងស៊ីនគឺកម្ពុជាក្រោមចំនួន 10 នាក់បាទដែរតែ 10 នាក់នេះសុទ្ធតែជាជនជាតិវៀតណាមនោះបានប្រជុំបោះបាទឆ្នោតសម្រាប់ ជោគវាសនាកូសាំងស៊ីនដោយសម្លេងភាកច្រើនលើសលប់គ្រប់គ្រងទឹកដីកូសាំងស៊ីនទៅឲ្យវៀតណាមដោយដែលប្រធានាធិបតីបារាំងវ៉ាងសុងអេរីយ៉ូលបានផ្ញើលិខិតមួយទៅប្រជាបាវដាយបញ្ជាក់អំពីការព្រមព្រៀងឲ្យវៀតណាមក្លាយទៅជាប្រទេសឯករាជ្យមួយដោយរួមបញ្ចូលតំបន់ទាំងបីគឺតុងកឹងអណ្ណាមនិងកូសាំងស៊ីនកាលពីថ្ងៃទី 8 ខែមីនាឆ្នាំ 1949នោះពិតមែន កាលដើមឡើយទឹកដីកម្ពុជាក្រោមចែកចេញជាខេត្តធំៗ4គឺ1ខេត្តដូនៃ2ខេត្តលង់ហោ3ខេត្តមាត់ជ្រូកនិង4ខេត្តពីមក្រោយមកខេត្តទាំងនោះត្រូវបានបែងចែកជាខេត្តតូចៗចំនួន21ខេត្តគឺ1ខេត្តព្រះត្រពាំង2ខេត្តក្លៀង3ខេត្តមាត់ជ្រូក4ខេត្តក្រមួនស3ខេត្តពូលាវ6ខេត្តទឹកខ្មៅនិង7ខេត្តពីម8ខេត្តព្រៃឫស្សី បាទសំទោប8ខេត្តព្រៃឫស្សី9ខេត្តលង់ហោ10ខេត្តពីមបារាជ16ខេត្តរោងដំរី12ខេត្តព្រៃនគរ13ខេត្តទួលតាមុក14ខេត្តផ្សារដែក15ខេត្តចង្វាត្រពាំងស្រុកការត្រី16ខេត្តមេសរ15ខេត្តកោះកុង15ខេត្តព្រះសូគា15ខេត្តសំអំបើ20ខេត្តឈ្មោះថ្មីនិង21ខេត្តអូកាប់ នៅក្នុងចំនួនអាណានិគមនិយមបារាំងឈ្មោះខេត្តទាំង26មួយនេះបានដូរទៅជាភាសាវៀតណាមវិញគឺ1ខេត្តព្រះត្រពាំងដូរទៅជាខេត្តត្រាវិញ2ខេត្តស្រុកឃ្លៀងដូរទៅជាខេត្តស្រុកត្រាំង3ខេត្តមាត់ជ្រូកដូរទៅជាខេត្តចៅដុក4ក្រមួនសដូរទៅជាបាទខេត្តរាជ្យា5ខេត្តពូលាវដូរទៅជាខេត្ត បាក់លាវនិង6ខេត្តទឹកខ្មៅដូរទៅជាខេត្តកៅម៉ៅ7ខេត្តពីមដូរទៅជាខេត្តហាទៀង8ខេត្តព្រៃឫស្សីដូរទៅជាខេត្តកានធើ9ខេត្តលង់ហោដូរទៅជាខេត្តវិញឡុងដប់ខេត្តពីមបារាជដូរទៅជាខេត្តលង់ស្វៀននិង11ខេត្តរូងដំរីដូរទៅជាខេត្តតៃនិញនិង12ខេត្តព្រៃនគរដូរទៅជាខេត្តសៃកន និង13ខេត្តទួលតាមុកដូរទៅជាខេត្តធូយ៉ូវម៉ូតនិង14ខេត្តផ្សារដែកដូរទៅជាខេត្តផ្សារដែកនិង15ខេត្តចង្វាត្រពាំងឬក៏សកាត្រីដូរទៅជាខេត្តមៀនវ៉ា16ខេត្តមេសរដូរទៅជាខេត្តមីធ17ខេត្តកោះកុង
nâng đập rầm bấy khát bệnh sụ kia đô tàu chì khát bà rìa, nâng đập rầm bốn khát xoam mầm bác đô tàu chì khát bèn trái, nâng mập hay khát chmô thơm mấy đô tàu chì khát bà tân an, nâng mập hay muối khát ô cắp đô tàu chì khát bà cắp sang dạ. Bà, nếu khốn ông tôi sẽ vọt chân chúng non protein thì vấn đề ngô đinh diệp bàn phơi cá đầu một hai tiếng on đi tàu chia vẫn to tiệt bàn chân gà làm mà chúng non đồ mà chúng non nơi thứ hai thì buôn khai mi thôn ai chăn một quan trạm bồ rồi sai sập bồn sập phì và răng các bạn ăn đầy lâu nê sập mất robot à chụp lâu sập mất bọc luôn cứ cố sáng xin chật tắc đầy bọc máy tàu ai bật tivi nam chụp lâu cá nằng chia thô miền bà chẳng cứ bật đi tất đây cô sang xin nắng rồi bà mà răng cắt oi Việt Nam nó cứ nấu ngay tí buôn khai mình từ nay cho nên mình quán và mỗi sai sắp là buồn bà chẳng cứ cô lỗi nâng bà đọc ngay coi mốt cứ đốt ngay tí đọc buôn khai mình từ nay cho nên mình quán và mỗi sai sắp là buồn tông cân ở Nam nâng cô sang xin rồi bàn bà kia cho đọc bách bình châu ní bằng cao chữ rốt Việt Nam ai cứ riết muối đại miến riết thiên lý nấu prey nè cô cầm cả đằng nua rồi bỏ tay ta ăn riết bảo đài bà chân đầu chín năm mà buồn bà đập ngay bà đập ngay coi bị ăn mặt bị cái thôi miến hái bà thay miến hạt lấy khai cái thôi miến hái bà cứ nói khai từ đập buồn khai từ đại nam buồn một đôi sai buồn nắng tông căng à nam nâng cô sang xin nắng tất đây cam chỉ khổ cứ kỳ trọng ba châu như tạm đó bà hái bằng ca chỉ rót Việt Nam muối bà ai kia muối đại miền địa chính lý nấu play nhà cầu bà ai ca đặt món cứ bị cháo bảo đại tại ca bất bị cháo bảo đại cướp cướp tại nấu cô sáng xin nâng anh nam còn nọ luôn nấu phía hàng trương rư tông cắn cứ thắt cầm ca cướp cướp nó bó phụ cô mình đi hồ chí minh bà coi nhé chẳng bảo đại còn cướp cướp tại cô sáng xin này nâng anh nam này bà phần tái phía hàng trương rư còn tông cắn cứ thắt cầm ca cướp cướp nó bó phụ cô mình đi hồ chí minh chắc mê tha cô sang xin là nám cứ mình men cùng mình đi tìm hai chị ai sẽ rầy mà tôi chỉ chụp bài chỗ này rồi mà chấm nay ai à kia rốt tụt ẩm rích và chăm thì công phê những câu bà chú thả bút có bán xin áo cửa xuống cả bộ tê xa rầm rích vừa sạch đây bỏ cả muối tụ sko rốt thay ba rồi bọc để chào bảo đái chia rốt thay ba sọt bạp mà chẳng rưỡng thì mình men tìm mình men miên tại bà ráng thì xong bay ta ảm rích có lúc đại châu đại mà bà ảm rích cứ chỉ nét bà chỉ nét trên dưới đây và cả bà tôi tui score tiệt bà rốt thay bà rồi bỏ phải chào bảo đại tiệt bà hai thay chỉ rốt thay bà sọt bà tiệt bà nếu khai xây hát cho năm một quân bà rồi sai sẽ bảo vốn Hồ Chí Minh bàn thay pháp nẹ cả sát ảm rích nẹ thay ảy lâu ni dương bán xâm rách đô dứt tật sát mây hỏi dương chấp đám phơ ca to su đầm bốn miên tài đầm bồn cảm bật phụ thao phụ nọ ai lâu dương miên cầm lắng nâng cầm phướng xong là mồm đám bấy phơ ca vi lúc chưa tu tàu chưa tu tàu hài đào dương rung trăm tài con tuộc đò khăn phụ ca là bò bà sẽ mạ mật và thiên máu cứ mau sẽ tống đại chia châm núi đò phụ ca xạ sách một đò phụng đàn chân Việt Nam tại phần nọ ý mà trẻ này chẳng xây đại chân vô tàu phơ ca tiền bà chấm nay ai bật tê chân cài phụ cùng mình đi bàn tập tu chơi chấm nè lười phụ nhẹ chiết nhúng chieng cay chiết nơi ngay tìm môi khai tổ la chín năm một quan bàm bồi sai sập bốn một màu xây tung bàn bỏ ca chấm một bật tê chân chia xa thiên nốt bật chi mình đất chân bà ai mê đặc nôm nhẹ chiết nhúng chieng cay chiết bàn nôm con to bỏ màn chia bà hốc sập mơ nè bà nâng bật chi chun đại bỏ can lật thị sẽ đây nè nhúng ประมาณเกี่ยวปีเรียนเนี่ยติดรถเพียคล้วนแต่รุ่นเอาเลยก็ไต้หวันบ่าจังแปะปนมือก็ไต้หวันติดบ่าจังยังมือก็ไต้หวันรองไงคือประกันไอ้ประกันบ่าสไลติบัดเจ๊จำเนี่ยในทัวร์ไอ้ปูเบียนมิงการแต่เมียนสังคมขนมกาประยุทธ์ประช้างนังบารังแถมตีระหดปูนี่เฮียนบอกเปี่ยสมใจแต่ไอ้บารังท้าเมียนแต่ปรับครอบกำเพลิงเต้แต่ไอ้ทัวร์ไอ้บารังในยีขณีสดาบ้านหายท่าจุกเจรบบจีจุนจันนังคลายเตาจีขนอมบอกไอ้ดอกรังง้วมระบบเวียดนามนังจุนจีบเซนเซนเทียดนวสีผ่องได้เนี่ยลำบากคู่นั่นเองเนี่ยบ่าจังยืนกันมือเรื่องราวต่างอ๋อตัววัดเต
tức đây cam chia khóm bà chặt chia chặt score ai bà răng máu bà răng bàn cắt đầy ai bà thơ bà chia bị tế ai Việt Nam cục rồn và tôi mà tiết cho cho chúng ta em rất những nét với sự đây là cá ai thì tôi score tiết thả bình bàn tôi score so với bà hỏi rồi nhé chẳng rưu nó nên cứ về miền cho bẹp bọn thì mà vậy đại bạn khỏi mới tiết khỏi bị ban cầm đắp tay ban cục rồn và nó hái cứ rồi bị thi vào nát cứ cùng chặt bà răng chào nhé là bách hào thêm rồi bạn nhưng chưa tha bộ vật ở xã này cứ mình thòm lá đây cứ cái tàu ban cái lẽ tốc chỉ dùm hai cứ khi ở na đây ban được xây bằng hai thì bạn ok chẳng rưỡi này cứ chỉ đường vật bạn học ní mình men chỉ đường lên trái thế nhá chẳng tập đây cầm chỉ cái đó mình men nghe nghe vô ban thua thua thì bạn ok là dừng to là tiết bạn chẳng cứ tập sai cục mùa trận chẳng thì bóng lái ca to số cứ mình miên ấy gì thôn đóm đi để Hồ Chí Minh có thái chắc miên ta cầm bắt miên tầm bóng này tại là tầm bay miên chắc là miên ta cầm bắt ta tầm bóng bà có ai cho tận đây bàn này chắc bà cho tận đây bàn hay thứ mấy có mọi bà răng cút ca tiệt mà người thầy lên ỏi lên phần á cứ kì chọn đạch bóng này chắc thờ rồi bị thi xa mới tiết cứ tập phần chân bà tập phần chân tầm bay ỏi cầm chặt bà răng chào bà ok thì chúng ta tiết nó ngay từ đầu năm mới khai tổ lá chín năm Hồ Chí Minh bàn nhà xa tu lệ mũi tàu chun lục bờ thiên máu đầm bay óp ó xa tàu đón ngay bằng cả bờ xa thiên hạ rồi bờ chi mình đất nơi bờ thị trấn núi phong đại pí thay còi mọc kỷ lục ngay từ đầu năm mới khai tổ lá chín năm Hồ Chí Minh bàn thay prap nhà cả set ông lê mà nhà thá dương đường đánh bà răng trên biển đủ chân mình ao xóm nhà lại nhé người hào thà cái hào thà là mật cốt đó nè chạm đào là mật cốt này chân dân mử dân vân màu sọt ngày mình rừng đi về như ngày nè bà bị bẹp con từ muôn sầm đại ta sầm đại sen đầu tiên bà mình thòm là thế chân sôm bay ta và rắn bị hiên cầm chặt bà mình thòm là thế bà ok hai bị hiên bọc bị sầm đại tiệt chân bà nơi thứ hai thì sam sắp khai thu cho năm 1544 đòi miền ca quan tro pi rót thay ba và răng phong núp bạch chào bảo đái bàn vỡ tận lọp một quốc Việt Nam càng vùng vịnh nâng bàn can đầm này chia vùng ruột tái mình men soi riết chia hạ sót đối muốn nụt tỷ bà chẳng bạch chào bảo đái chia tam bất Việt Nam vì muốn cư miền đại bà men đại thì đầu tiên là cư miền đại bạch chào bảo đái là hai cư đại bà chào bị pin một xa thì là nạ ruột xa thì là nạ một tệ bị phục lố bị xét bộ lô khẳng lệch bà chẳng như đáng lẽ bộ lô khẳng lệch cứ miền đồ si miền ổng lê à là mong lên năng bà mơ khơi can đại cho bà thá cả to sư bọc bị phụ viện mình mình mến to su đầm bay bởi trang năng phụ ảnh này cô mà ràng tê cứ phụ kế to su đầm bay bùng rít ảnh thịt phụ lật thịt của mình nơi đủ chân đòi miền bạc của mình chân nâng bạc của mình xã kiếp sở viết nâu bị gọi thật nhé chẳng mến chết đặt phớ đấy nè răng anh chọn khăn giấy anh chọn khung khung chẳng anh rồi đại cô mới tiệt bà nét anh đâu bị cái đó cứ rồi xì sập ngay đằng bà từ Soviet bà thì muốn cái hào sạc thiên Soviet ở lớn cái hào thay tiền rồi xì hai đường chân mới tiệt chẳng sao đã bay đá cái hào thay bay đá ở anh này cùng mày mà đòi sập ngay đi cái đòi bà lối đơn hai thứ đó là mối khai mẹ cái đá cho nam một quân bà bùa hà sập xa thiên này rồi bị chiều nhật chân bàn xa tầm nẹ tầm nón ca tút chưa muốn ra thay bà xa thiên rốt bà chia thập tay Việt Nam bạn chẳng ghi chạm đàm thấu cái nế đó cùng đi bạn mà tôi mà tiết nấu thứ hai tí xam sắp khai mẹ cả rá khi nào một quân bà mùi hà sắp đó đáy nụ xa phía Soviet viết có bàn xa tầm nẹ tầm nón ca tút chưa muốn những xa thiên rốt bà chia thập tay Việt Nam lại chẳng những mứa trâu thiệt họ xa chốt Việt Nam có trâu chì mũi hai rủ xí có trâu chì mũi chẳng kê vô rủ xí hai nâng chánh bà chiếc nó bằng ai bà bình mình thế tỏ hãy lấy dân to đặc tiết bà chú chú ở rom bên tên mà chứng dương người đó cứ con đá đó ca sẽ chưa được bỏ đàn con bà nó xây lên đá mình bạn ok nếu con ông khai mình như thế nào một quán làm bộ rồi hạ sập xa rõm rách đà thì muốn ban tự tu school nâng quam trô ra thay ba xa thế này rốt và chiếc thập tài Việt Nam rồi bỏ Hồ Chí Minh đấy bà nút có ban trở lọc một xa tầm nhận tầm nốn ca tút chi mưa rột thai ba rồi bọc tờ cháu bảo đài rồi nhé chấn bảo đài nắng thì muốn con cúp khôn là phi đi cứ con sáng xin hai nâng đôi chìa mình cô sáng xin này nâng đôi chìa cô sáng xin chẳng này
bạn xong tôi chưa sai lại nó cứ nhom là giấy nào nhé cho nhom mình bài chờ bật hai em tí bạn ok chẳng về nó ngay đâu không nông là khai mình đi cho làm phong bồi hà sắp đang xa đồ ẩm rất chứ đại thì muốn ban được tour score là bật cả cái đây thảo tức đây cô sang xin đến trao ban nè chia được bỏ Việt Nam nè chia được bỏ Việt Nam cục cường bật có đây nè bà lớn ý có sáp chóp chỉ môi nắng và trao bảo đại đại của bảo đại nắng phải chia cục cường được hai đợt bị được bỏ nắng cứ về sợi bà hai chấm nay hồ chí minh những cái quạt cùng một ní lại quạt chóp rồi xí hai nâng chân chia một ai bắt tay tiêu phốt trâu khi đại bà suốt khi ấy cái trâu khi đại bà ok chắc chắn bị phê nông mốc xong kìm là vùng bảo viên phụ Việt Vinh nâng mà rang nồn đủ chân can tài rịch thùm láng chỉ đầm đạp hai xã rồi âm rích có ba phút đo chùm núi phần này dù thiệt lạc lạc đo bảo ráng đâm bấy bằng kra phụ Việt Vinh phòng này thế nhé xong kìm chắc đàm cả là trong khối âm rích bị đăng này nhé và cả cho cả là hạ nên mà chắc mấy trong khối mấy chân trâu như vậy kìa nhé trong khối cái chạp đại nghiệp bập theo như bạn hồi dường đấy từ lụt đáy cho rốn cắt tức đấy cô sang xin ai kì tiệt chân phòng và gió ban được kế hay nhạc hạt bón cứ tức đây bọc mày này chân dường chưa chạp ấy bà rương thằng ó đang cứ mình men để và ráng đi mà chấm nay bộ biên mình có bàn bà cả vi và hạ từ lưu con tòa và ráng nâu tu tiền tu chân tạm đoàn tại nông nốt nâu không có tiền cảm chứa phụ biệt mình bàn xã ca chỉ muốn cho là to su mà ra căn cạp trụ trá nào đồng bọn đại thời gia sư tay tiền họ cho hai đại bàn chỉ cái hiền vài tháng kết lại thì vì phụ kê miền chân hay năng rô si nâu còi nó ngay nặng chân kê miền này theo khai tháng tiết bà cũng thá lại âm rịch nâu bị khôi chấn nâu tại ai tục tục bàn hay dừng một đò sập ngay ní có miền chân được như này bà phần tay còn lợi ní Việt Nam hay năng bà ra chân cửa trâu nghề thì bản tế quay bắt tay mình trâu chỉ mùi chân chia sẻ trâu nghề đầu viên sử một màu cùng một tôi ở đây sử một màu đấy bản tế vì đang tham rất kháng cư viên nghĩa tổ đồn rịch chân cái chân anh chẳng sẽ được cách chân anh đang ấy so bạc nhà khởi nế chẳng mày thả nít cư dịp hiệp sạt vây rồi bọn mình được nuốm ở Việt Nam và sau đó có năm mặt phiên học nghĩa đại bàn chụp này bởi vì lìa đọc mình làm lại tạm đá sẵn đáp bằng tất sản cộng sản nào gọi là miễn được của video này hai video này cứ chia video mỗi đài lọ bằng phót xâm rạp nhà đài bằng bàn đăng rưỡi cùl và này ca bắt bóng tất đây Campuchia cổ rưỡi có cố sáng xịn và chân viên miễn kẻ hạ thảm miễn hai miễn phòl và bị môn màu và dương mình đăng rưỡi cùl luôn tí hai bậc miễn ở nà đài qua tờ xe mà chạy đầm lên tí cứ dương mình đăng tí rừng để ổn thì cứ trao băng kỳ lẹ cầm băng chỉ dù một hai rộp sắp chân em bạn rộp sắp chân em ok chẳng nếu hiện nay video được gặp bộ mình tổ nhất là ổn ý nâng bản đăng ổng bì bà răng trò lọc một căn cặp sọc mai vĩnh cho nà ế rạc căn lãng prung priệt ta hẹt ấy tư bạn ok ta hẹt ấy bàn chứ bà răng bàn trò lọc một căn cặp vĩnh thế ở Việt Nam xã ca chỉ môi đường chân hay đường rô xí vay bà ràng hay mấy bàn chứa bà ràng tổ lọc một càng cáp rô khmai bình bạn mà chê ok xong rung trăm tam đàn nâu video đi gặp bộ đàm nhìn đó chạp bà ròm ní bà tiếng ốc nì bà chống gói cứ chun bòi bộ mai bàm bốn nâng mặt phần ốc nế chụp bà tẹt tay xâm nàng lõ miền sọc hiệp lõ nâng rốt cả tù tiên biệt mang cực rục nì bà khi mặt xong mà cũng xong chùm rượp lìa bà.